是 Wendy 老师。然后呢，今天老师会跟大家分享的是 SPM Paper 3的 Speaking 的 part，OK？、因为很多同学都开始要考这个 Trial 的 Speaking 了，对吗？所以老师会跟大家讲解一下整体的概念，到底这 Speaking 呢，应该题目里面到底是怎么样的格式 ，OK？所以同学们可以听一听，然后知道一下你即将要考的 Speaking 到底是怎么样的题目 ，OK？ 所以呢 ，for 这个 Speaking 的话，对吗？它是在这个 Paper 3，OK？Paper 1是我们的 Reading and Use of English，Paper 2 Writing，and then Paper 3 Speaking。Paper 4就是我们的 listening，OK？、各自占25分、25分、25分，加起来总共100分，OK 啊？所以这样我们来看一下这个 Paper 3的 Speaking。第一个呢，它占据25分；第二个它是 pair format。什么叫 pair format？ 有 Candidate A and Candidate B， 就是有 A 学生跟 B 学生。你会跟你的另外一个朋友呢，就是一起在这个考试里面。然后第二个 ，two examiners，OK，interlocutor 就是学校老师来的，他是负责审核的，不是 ，sorry， 他是负责就是听你讲东西的。And assessor 才是负责给你分数的，别的学校老师，因为这样子呢就比较公平咯。别的学校老师是不认识你的，然后不管他也没有见过你啊，第一次见到你，所以就不会对你有任何偏见，所以就会给你分数。再来，分成3个 section，Part 1、Part 2 and Part 3，这个是你 speaking 的一个格式来的。OK 啊，然后整个的 duration 呢是13分钟 ，maximum 这个整个考试呢13分钟。OK， 你会跟另外一个朋友一起啦，for 这个 speaking。这样我们来看一下 ，Part 1是属于 interview 的 ，Part 2是 individual， 就是你一个人要讲一个东西，他会给你一个题目。第3个 Part 3是 discussion，discussion 呢就属于要讨论的，跟你的 partner 一起讨论这样子。OK 吗？同学们都可以跟到，都明白啊？这是分成3个 part。所以，如果今天 Part 1的话是 maximum 4分钟 ，Part 2也是 ，Part 3也是，所以总共 maximum time 就是13 minutes，OK？、所以呢 for 我们的 Part 1是 interview， 这样就是那个你的学校老师会问你一些问题 ，Phase 1的时候他就问你咯，可能给 Candidate A 跟 Candidate B 的 ，What is your name？OK？Where do you live？ 然后 Candidate B 他就问 How do you get to school？ 其实这些题目呢都是一些很简单的题目来的。就是学校老师会问你一些给你个人自我介绍的一些题目，然后 Phase 2就是问比较深入一点 ，What do you do once you reach your school? What do you do in the evening? 都是你关系到比较你个人的东西，他会在这个 Part 1里面问，所以呢你就很自然的去回答，简单的回答都 OK 最关键是你要明白到老师在问你什么东西 ，OK 吗？所以这是 Part 1。这样 Part 2的话呢，就分成你跟你的朋友 ，OK？ 这样你跟你的朋友的话呢 ，Candidate A 如果是你的话，他会给你一个题目 ，OK？An environmental issue， 所以这个是可能一个题目，你会拿到的一个题目。可能你的朋友 Candidate B， 这是另外一个题目 ，A popular social media platform。然后有看到吗？它里面有4个 dot， 然后是4个问答题来的。这样你就要根据这4个问答题呢。来去做出那个答案，就是你要去回答啦这4个问答题。比如说，这样老师给你一个Part 3，老师讲完3个 part 先。Part 3的话，你会有20 second 来去 prepare，有20秒的时间让你准备。After presenting the point, they will be asked on their own opinion based on the given topic。所以呢，老师你讲完了过后，学校老师就会问你 ，What do you think? Do you agree?How about you? OK， 就是你们2个人在 discuss 一个 topic 的时候，这样学校老师呢，到最后他就会问你问题咯，就问你，你觉得怎么样？你个人的看法呢？所以你要很清楚知道你自己在表达什么东西 ，OK？ 然后再来接下去这个 Part 3的话，What are the effects of the pandemic on society？ 所以这个是 Part 3的题目，看到吗？它会给你 economic problems, loss of job。Domestic violence, increase in crime, fake news, mental problems， 这些呢都是你要跟你朋友一起 discuss， 一起讲这个问题一起讲，这样子可以吗？可能一个人讲3个内容，一个人讲3个内容，这样的方式所以你看到这个有20秒的时间准备整个东西怎么讲解怎样去表达啦，好不好 ？OK， 然后这样我们来看回去 Part 2的 Candidate A 的 An environmental issue。What is the issue? What is the cause of it? What is the impact on humans?
What can be done to tackle this environmental issue？ 要做什么东西来解决这个环境的问题？所以你先要给到底这个问题是什么 ？OK， 你一定要明白得到这个题目在讲什么啦，环境的课题。OK， 所以老师可能给你一个 sample。I would like to talk about global climate change， 看到吗？全球的温度的改变。Climate change describes a change in the average conditions such as temperature and rainfall over a period of time. OK， 这些老师就没有讲啦。但是老师等一下会把这个 PDF file 放在老师的下面的那个 link， 所以如果你要的话，你可以自己 download 下来，好不好？所以他要回答是你自己准备了 ，after that 你再把它讲出来，这个就是一个 speaking 的 part。OK， 然后第二个 ，a popular social media platform， 一个很出名的一个社交媒体的平台。What is the name of the social media platform？ 什么来的 ？OK， 可能有 Facebook 啊、Instagram 啊，对吗 ？OK，Twitter 啊，很多。Why do you think it is so popular？ 这么这样出名 ？What are the benefits of having a social media account？ Can social media have a negative impact on students？ 所以针对这4个课题呢，你要去回答。老师讲出来 ，OK， 在老师前面就要表达你的这些看法 ，OK， 所以呢 ，I would like to talk about Instagram 啊，这个整个是讲关系到 Instagram 的 ，OK， 所以这个老师只是给你一个小小的 sample answer， 然后 maybe 你可以看一看，然后自己在家里自己练一练 ，OK， 练一练讲完这整个段落，然后自己也可以 generate 一些 idea， 然后如果真的出到这种题目，应该可以怎么回答，可以吗？OK， 然后再来第3个就是这个题目咯 ，What are the effects of the pandemic on society？ 所以呢，也是有一个小小的文章 ，OK，The COVID-19 pandemic has resulted in loss of job. Many people have become unemployed due to the closure of businesses. For example, many retail clothing shops have been forced to shut their doors to customers because of government restriction. Because they are unable to cope with the financial losses.They have no choice but to terminate the employment of their workers. 所以看到吗？这个方式呢，都是可以直接讲出来。你看老师，我没有办法讲到这么好哦。OK， 这个当然是要学的。它就好像写来一个作文，把那个作文念出来这样的概念，好不好？啊，所以呢，就是同学们就要去2个同学嘛，一起在这个 Part 3的时候在那边讲。Candidate A and Candidate B, right? OK， 所以你们2个就要 discuss 哦。等一下，老师听了你们讲的东西，会再问回你们问题，问你们的看法，这样。所以这个就是我们的 Part 1、Part 2 and Part 3的 speaking 的部分。OK， 所以老师会把这个 file 放在一个link， 然后你们可以 download 下来，自己看完这边的东西，然后可以自己在家里 practice 念一念。好不好啊？所以老师最主要要给大家知道呢 ，speaking 呢分成这3个 part， 然后这3个 part 呢就占了25分，然后 maximum 3个 part 讲完13分钟，13分钟一个学生 ，OK， 所以其实说它难也不难，说它容易也有一点挑战，所以需要 practice make perfect，OK， 所以希望这个给你一个概念，知道怎么在 speaking 里面去作答，这3个 part 让你更了解，可以吗？OK， 这样老师今天就讲解到这边。如果有任何问题，可以问老师，或者是如果你觉得影片有帮到你，记得 OK 给老师一个 like 哦，或者是在下面可以 comment。OK， 好，拜拜，下次见。